Ndabaramukije nongera kubaha ikaze mwebwe mufashe kano kanya ko kubana natwe mu kiganiro Tuyage, aho kuri uno munsi dufise ikiganiro kivuga kiti: ni gute umudandaza ashobora kwitwara imbere y'umukiriya? Muri kumwe na jewe Irakoze Lionel, ntabwo ndi jenyene, ndi kumwe n'uwo twafashanije kugitegurira hamwe. Wowe utarakora subscribe, wowe utarakora partage, wowe utarakora commentaire, twagusavye aka niko kanya keza ko ushobora kubikora tutiriwe turateba. Reka ndamwakire, ndakwakiriye. Murakoze. Ku mazina ni Honorine Ingabire y'Imana. Nk'uko yabivuze, ikiganiro Tuyage. Tuyage ni ikiganiro dushobora kubategurira kugira ngo dushobore gutegura sujet canke ni ukuvuga ngo icivugo tuba twabateguriye, tukakiyagako, hanyuma mukagira ico mutahuye, mukagira n'ico mukuyemo. Ni vyiza rero ko mugira commentaire kugira ngo mushobore kuvuga ivyabafashije canke ivyo mwabonye, kandi ikindi naco mushobore kugira n'amico mwongeye. Ushobora kumva hari ico woterera, vyandike muri commentaire kugira ngo uzokurikirana ikiganiro agasoma commentaire azoshobore kugira gutahura birushirije, azoshobore kandi no gutahura ivyo twe tutavugiye mu kiganiro ariko ivyanditswe no muri commentaire. Yego, murakoze. Ama ni ikiyago dufise kivuga ati: ni gute umudandaza ashobora kwitwara imbere y'umukiriya? Inyifato, hari inyifato usanga zibabaje abadandaza benshi bagira. Ugasanga uri umukiriya uje kugura ibintu vyiwe kandi uzaye amafaranga yawe, uraje, hakukwakira agumye yicaye mwinanasi, naho agahaguruka agasanga akanyamuneza canke umutima ukeye muri we, nawo akwakirana umengo si hari kwaka umengo nubwo ushaka ukagenda. Ivyo navyo ugasanga hari abantu benshi bishobora gutera ikibazo, bigatuma ibidandazwa vyawe bidashobora gusohoka. En fait, ivyo ariko aravuga nivyo. N'umunsi hariyo abadandaza bafise ibintu bakora mw'isoko, canke umuntu wese adandaza ikintu kugira ngo ashobore kwiteza imbere mu buzima bwiwe, canke ashobore kudandaza ikintu hanyuma mu nyuma aronke amafaranga, hanyuma ubuzima bubandanye. Ariko uno munsi hariho inyifato zitari nziza, canke hariho comportement abadandaza bagira imbere y'abakiriya zitameze neza, zishobora gutuma umukiriya ashobora kuva ngaho ababaye, ashobora kuva ngaho afashe ingingo itazisobanura aho gushorera, afashe ingingo kandi y'ukumva ko ata muntu yokurangira canke ata publicité yokugira, kubera ko bavuga ngo umukiriya n'umukwe, kandi umukiriya ashobora guteza imbere. No munsi ukaronka abakiriya benshi biciye ku mukiriya umwe wenyene wakiriye neza, wafashwe neza, kandi iki naco wakoreye service neza, akagenda aragushima mu bantu, agenda arakurata mu bantu, bigatuma uronka abakiriya. Mugabo munsi hari abadandaza batakira neza abakiriya, bigatuma kandi batakaza abakiriya. Uno munsi ugasanga hariho umuntu adashobora kugutumbera ngo agushorere kubera iki? Atigeze anagushorera, ariko kubera ko yakumvise nabi, asanga ukushorerwa nyene n'abakunzi, n'abakunzi, uriko ushorerwa nyene n'abantu afite batazi ingene umeze, batarakubona ingene umeze. Rero ni vyiza ko, nkuko yatangwa bivuga, ni vyiza ko wakira umukiriya neza, ukamwakirana akanyamuneza. Umukiriya yaje kugushorera, yagutumbereye, muha umwanya wawe, apana ko abenshi uba usanga bari mu matelefone, bagasanga ari mu nkuru no barimo bakorana, cyangwa ugasanga ntumusanze ku kibanza, ari mu kindi kibanza harya, aranakubona ukamurindira, ukanabona ninde akora ngaho, ukabura n'uwo kwishura. Canke ahaba ni jewe, agacarwa n'iyari, ukaguma uhagaze, ukaguma urindiriye ati none. Ndetse naho n'ubunanasi agaca abwira mugenzi we ngo ngo ndandariza. Ndandariza. Canke ugasanga ngo buravugana nawe ngo ndaje. Ndaje. En fait, uko siko bakira umukiriya. Kandi ngo twatangiye tuvuga, ushobora gutakaza abakiriya benshi bicaye ku mukiriya umwe. Ni byiza ko umukiriya umwakirana akanyamuneza, aje mwakire, muramutse n'amahoro, wifuza iki, mwamwifuza iki, ni iki twobafasha? C'est vrai, ushobora kuba wazindutse umeze nabi canke utari muri mood, nivyo, abantu benshi ivyo birabashikira. Mugabo menya mbega ni gute nshobora kwakira umuntu neza, ni gute nshobora kwakira umukiriya? Burya c'est vrai, turakeneye kudandaza, urakeneye kudandaza, mugabo ni vyiza kandi ko uwo mwakira neza kugira ngo ejo niyo mwahura ahantu azokuramutse neza, ugatyewe yaramushoreye ariko yanyakiriye neza, akakuramutsa, nawe ugasanga akukorera iyindi service. Kubera iki? Wamuhaye image nziza kuri wewe. Rero ni byiza kumwakira neza, urekane na telefone, urekane no kuganira n'abagenzi bawe, urekane no kuganira n'abo mukorana. Umukiriya umwakirane akanyamuneza, umwakirane igishika. Yego, kandi n'ikindi, nubwo uba uhagurutse nk'abo bashobora kwinanata bakaza kubakira, hari ibintu bashobora kwigaragaza imbere y'umukiriya. Hama ikindi naco. Igihe cyose ushoboye guhaguruka kugira ngo ufashe umukiriya umwakire, ubwo nivyo wamwakiranye mu kanyamuneza nivyo, ariko nuca umutererana ibintu vyose ngo ashaka ngo ahubwo nivyo produit arazibona, ivyo akenera arabibona ngaho, mugabo kumufasha avuga ati iki bivanye n'ibihe wewe urimo, mba ari urubanza rwa anniversaire, mba urubanza rwa mariage, mba urubanza rwa dot, mba urubanza rw'ibiki, aka kantu ukambaye kashobora kugufasha, canke kano kantu ugasize iruhande y'ibi n'ibi kashobora kugufasha, kuko si wese afise ubumenyi bw'ivyo baba bagiyemwo. Ashobora kuza avuga ati je ngiye mu rubanza rumeze uko, hari hakenewe ikirato kiri hasi, akagura ikirato kiri hejuru, ugasanga uri umudandaji amakuru yafise, mugabo yirengagije ikigo ntoya gisumba icyo atoye, avuga ati reka je nsohore uko, mugabo ugiye mu bantu nkibaza ati ne kino kirato wakiguriye hehe? Nakiguriye aha n'aha n'aha, ngo uno muntu uzi umusubireko, ugasanga nabo bantu baronse amakuru mabi, mu gihe wafashe n'ivy'ukunguka ayo make, bakagura amafaranga make, ejo ugasanga ati umuntu vraiment yaritayeho bino bintu. Ico uriko uravuga, ni vyiza ko umufasha guhitamo, gucagura, kandi mu kumufasha gucagura canke guhitamo ntibica bisigura ko ucurenza igiciro. Mubwiza ukuri ku biciro udandarizako, kuko ibidandazwa vyawe bigenda birutana. Ushobora kuba ufise ikintu de meilleure qualité, ugasanga we akeneye kugura ikintu ntabwo ari qualité nziza. Mubwiza ukuri ati iki kintu mugana ugomba ukigure si ciza, kandi ni vyiza ko wogura kino onye nico gifise qualité nziza, kandi ukanamucaguza impuzu uyifitiye urubanza rwayo, wifuza kuzoyambara hehe, mu biki. Mufashe nimba y'urubanza, mbwira ati iyi mpuzu y'urubanza ni iyi, iyo jana n'urubanza ni ikirato jana ni iki, ikirato cojana n'ahantu ugomba ugende ni iki. C'est vrai, abantu bagenda babizi, mugabo umudandaza nawe aba azi ibintu de meilleure qualité, kandi bigezweho, aba azi ibintu biramba, aba azi ibintu vyiza. Ni vyiza ko dufasha abakiriya, ni muri kwa kubakira neza, ku buryo yuko azogenda arakuvuga neza, umuntu vraiment nashoreye ameze neza, ku buryo kandi agusaba n'akanimero uti nifuza nzohore nzi. Hari abantu babikora, ugasanga umudandaza yakiriye neza umukiriya, barahanye inimero, ejo yifuza bati ndifuza kugura impuzu, mbega vya bindi birahari, mbega noza ryari? Rero ni vyiza ko twakira abakiriya neza, ukamufasha gucagura, ukamufasha, ukanamufasha, ukamufasha service. Iyo abakiriya baza kugura impuzu canke kugura ibindi bintu kanaka atavyo bazi vraiment, akaba akeneye avis y'umudandaza, rero mu gihe utariko urabimufashamo neza, mu gihe uriko uramubesha nkuko yabivuze Lionel, ego uwo munsi yadandaje, none ejo naho bizogenda gute? Bizogenda gute? Uzogurirwa nande? Uzogira gute? Kuko burya hari publicité zikorwa n'amamedia, naho vyanse, mugabo hari na publicité yindi ikorwa n'abantu. Hari n'abadandaza babi, ugasanga umunzane wiwe ni ikibazo, nko mu makaritsiye tubamwo, ugasanga wowe usimbutse ino botike ugiye kuyindi botike, kuko urya botike barazi ko umunzane wiwe ukwiza, ugasanga amakuru bagiye barahererekeranya, ugasanga umuntu avuye ku metero zirenga na 3, metero zirenga 300 cyangwa 400, aje kugurira wewe, kandi aho asanzwe aba hari botike cyangwa hari ikindi kintu. Ugasanga izo nyifato zawe ziko ziragerageza kukwicisha izina. Ubwo nibyo ushaka inyungu nyinshi, ariko iyo nyungu nyinshi uri kwibona mu buryo butari bwo butuma bikorana n'izina, ugasanga ujya muntu arandaza ibikwiye, arangura kenshi gashoboka, kuko kurangura kenshi gashoboka nicyo cyerekana yuko umuntu ariko arakora, ariko aradandaza. Ariko ubwiye ngo bakamara n'indwi 2 atagwararangura, urumva ko uri mu gahombo biturutse kuri wewe. Aho numva ko iyo nyifato atari ikintu atari ciza. Nziza. Vraiment ni vyiza ko umenya ingene umukiriya ibintu ashaka, ukamukorera service nkuko ariko arabivuga. No munsi hari umuntu, hariho umukiriya ashobora kurenga ahaba hafi aha, bafise isoko badandaza ibintu vyose yifuza, mugabo akemera kuja gufata bus, akemera kuja gufata taxi, agiye gushorera umudandaza kanaka yamufashe neza, kandi yashoboye kumukorera service nziza. Kandi ikindi naco, mwige kumviriza abakiriya. N'umunsi umukiriya araza, uteye uvuga, uteye, banza wumvirize umukiriya ico ashaka, umutege amatwi, ntumucire mw'ijambo. Nawe munsi umukiriya araje arakubwiye iki, ugaca ushaka kumuzanamwo politike ziwawe, ugasha iki nico kimeze neza, iki nico kimeze neza, mabuja arabiki, ntaravuga, ntarashikiriza ico ashaka, ariko ugasanga uriko uramucira mw'ijambo, nturiko uramwumviriza. Rero ni vyiza ko wumviriza umukiriya, ukamenya yifuza iki, akeneye iki, ni naho umenya ati nomufasha gute, nomucaguza gute. Mu gihe ivyo utabifise, mu gihe ica mbere utazi kwakira umukiriya, bizokugora kumwumviriza, kandi mu gihe utazi no kumwumviriza, bizokugora kumufasha, kumukorera service. Ni vyiza rero kumwumviriza. Ushobora kumwumviriza, ugasanga ivyo afise, ivyo ashaka, wowe ntubifise canke ntufise vyiza, mugabo ukaba uzi kanaka bifise muba mukorana, ukamumurangira. Rero ni vyiza ko wumviriza umukiriya kandi ntumufate nabi. Ni ukuri hari umudandaza ugenda gushorera, ugasanga ariko aragutuka. Kwiyumvira ibiki? Cyane cyane ico kintu cyo gutukana, iyo mutemeranije ibere, ugasanga abakiriya ubona bose cyane nk'abadandaza nk'ibintu mu mabarabara, ugasanga nk'ikintu usanzwe uzi ko kigura amafaranga 12,000 y'amarundi, agaca gishira kuri 70,000. Right. Wowe kuko yamaze kuguhabuza ibeyi ndende, akavuga ati: "Reka n'umunani ndamwereke ko nanje ibi vya beye ndabizi." Gacuma ku 7,000. Mukabwira wumva kujya kuri, ugasanga nk'ikintu agishaka ko kuri uko gisohoka kuri 20,000, wowe ukanga. Umaze gutandukana ko mudahurije ko ibi, agenda agutuka ibarabara ryose. Ibaze. Ibaye wese akagutuka, akavuga ngo ni gute ushobora guhagarika umuntu uzatanga amafaranga ufise, ibitutsi bimwe bitabira ashobora no kuvugwa mu bantu biyubashe. Basanga icyo gitutsi ubwo nivyo wewe urarenganye, ibyo nivyo yawe uraguriwe n'ubundi. Muga ejo canke hirya y'ejo isi irazunguruka, hari igihe mwese mukagira gute, mugahura. Mugahura. Mumaze guhura, ugasanga hari n'umuntu yashaka n'ibidandazwa birenga n'ivy'ibihumbi 100, wowe ngo arabifise, muga yaramwanya bitewe n'iki? N'uburyo wamwitwayeko. Ubyo mumaze gusezerana, ego si nivyo ashobora asanga afise amafaranga make, ariko kumusezerana mu mugwaneza, mugira ati n'ikindi gihe uzoze, cyangwa umubwire aho uba. En fait, ivyo biri mu kumviriza umukiriya. Mbega umukiriya akeneye iki? Ukamwumviriza. Kuba umuntu, ariko ndavuga nti n'umunsi umukiriya ashobora kuza ataje no kugura, aje kubaza ibiciro canke aje kuraba ibintu yogura ivyo ari vyo. Kuko hariho abakiriya uno munsi, imbere yuko agenda kugura ikintu, abanza: "Reka nzogende mbanze nce mw'isoko, ndabe ibihari ivyo ari vyo." Rero mugiye aje ataje kugura, ukaca usanga uriko uramubwira ivy'iwawe utabanje kumwumviriza umenye exactement ikintu akeneye, kubera ko ashobora kuba ataje kugura, gusanga aje kubaza ibiciro, ashobora kuba aje no kuraba, yifuza kuzobigura mu kwezi kuri imbere canke mu ndwi iri imbere. Kandi ikindi naco, ashobora kuba aje ata idée nimwe bifiseko, akeneye umuntu amufasha. Rero muri ico gihe, mu gihe utashatse kumwumviriza, mu gihe udashatse kumufasha, biragoye cane ko ushobora kudandaza neza, kandi biragoye cane yuko ushobora umukiriya kumukorera ivyo ashaka. Je burya mfise ikintu kinini, singomba kugura, ariko ndifuza kumfasha, mfasha. Yego, nivyo, ugasanga we n'amakuru maremare afise ko ashaka ico kintu cyo kumufasha. Ariko ikindi kintu, usanga nk'umuntu afise ariyo produit ashaka, nta nimwe irimo, mugasanga ubwo ushaka kumuhata ngo iki n'iki n'iki birasa, iki n'iki birasa. Kubera ko wowe ubifise. Kubera ko ubifise. Kandi udashaka kugenda gusura abandi. None ngo iki ngo ushaka ngo niki birasa, ngo uku n'uku n'uku, oya. Ahubwo wowe vyiza umufasha, umubwira ati jya kwa kanaka. Maze uja kwa kanaka, aravuga ati naka niwe wandungitse ngaha. N'ikindi gihe abo umuntu afise umutima mwiza avuga ati kansubire kuri wa muntu kugira amfashe kirya gihe, kuko Nivyo cane. ntushobora kuronka ikindi kintu kiri original atacafise, naho namubaza akanyereka kundi muntu. Biraryoshe cane. Rero nk'uko tuko turabivuga, nizere ko muriko muratahura kandi muriko muragira ico mukuyemo. Ni vyiza ko wakira neza umukiriya, ni vyiza kumwumviriza, ni vyiza kandi ko uvuga ngo umufasha gucagura, umufasha amaserivisi akeneye, kukakimufashamwo, yifuza ikintu umufasha ukabimukorera. Kandi ikindi naco, ni vyiza gukorera ku gihe. N'umunsi hari abadandaza batakorera ku gihe. Gukorera ku gihe gute? Ugasanga umukiriya yaragutumye ikintu, hariho nk'abadandaza ibidandazwa biba en ligne, cyangwa ugasanga uradandaza usanzwe ufise amakomande ugira, amakomande abantu bagutuma, amakomande uzobazanira ibintu canke uzobagurira ibintu, mu nyuma bakaza kubitora. Ugasanga wowe ntukorera ku gihe. Umukiriya yaguhaye komande yo mu ndwi imwe, ugasanga uri kugenda kubimuha après y'ukwezi, amezi 2, ukibaza ni est-ce que mudandaza ni biki? Yego, hariho abantu usanga abantu bakora ama atelier de couture, ugasanga nk'ubu ni umuntu arazi ko afise impuzu nyinshi zo gushona, ariko wewe uraje kugira kumuha impuzu ziwawe, agaca wowe uvuga ati ino mpuzu rero burya ndayishaka mu minsi 3, tuvuga ati jewe iyi mpuzu niyi, ejo mu gitondo ugeze kuyitora, mba yakwijeje. Ariko ugasanga ya mpuzu imaze hafi n'igisi 3 ikiriyo. Cyane ibyo bikunda kuba mu minsi mikuru. Iyi minsi mikuru yegereje, ugasanga bariko batoye impuzu nyinshi bazi ko atagihe bafise. Umufundi cyangwa umushonyi, ivyo bigutesha. Abantu kumva ko boguhumbira bakuzana impuzu hakiri kare, ico naco kirashobora gutuma wewe uri umudandaza inyifato utakaza zawe, utakaza ibintu, utakaza, mais pourtant urashobora gutakaza icizere, ugasanga uriko uratakaza icizere ku bantu, abantu bariko barakwizera. Nk'ako karorero karavuga ku bantu bashona impuzu, abatayeri vraiment baragisibije, umva abantu baranabahebeye. Urumva ni vyiza yuko ukorera ku gihe. Nk'uwo umukiriya yaguhaye impuzu, nje ndakeneye impuzu, uyinkorere mu minsi kanaka. C'est vrai biragoye, bikore, ubikorere ku gihe kugira ngo umukiriya azoguma kwizera. Si no ku batayeri gusa, no ku bandi bantu, ariko ndavuga ku bintu, ku bantu badandaza par commande, ku bantu bagira ku ma commande. Ni vyiza ko umukiriya akubwira ati ndakeneye uzobinzanire mu kiringo kanaka, ni vyiza kumwumviriza, mbega akeneye iki. Rero ni vyiza ko mwomenya ingene mwoshobora kwitwara imbere y'abakiriya, imbere y'abantu bariko barakurikirana ibikorwa vyanyu, imbere y'abantu bababona, imbere y'abantu bifuza kuzobashorera n'ikindi gihe. Ikindi Kuko gihe. Vraiment jewe nk'ubu numvise nk'uri umudandaji, nawe mfise n'icumbi co gushorera, nkumva ingene umeze, nkumva ingene utakira abakiriya neza, nkumva ingene ibidandazwa vyawe ubitanga warinze gushwana, warinze kuvuga amajambo menshi, sérieux, sinogushorera. Ego, ikindi naco tugira ico kintu cerekeye icizere, hari abantu usanga bivanye n'ibintu badandaza, ugasanga ibintu badandaje bavyivyeko, ugasanga ikintu ko baba ruciteze kandi te wari ushaka bayitwaye. Ego, aho naho ntituri mu vy'iminzani, ugasanga nimba biyera amatafari y'10,000, ugasanga igihumbi cose barakiriye c'amatafari. Ivyo nyene n'ibintu bituma umuntu yakwizeye icizere cawe gitakara cane kurenza urugero. Ego. Nivyo vraiment, no munsi ntutakaze icizere ngo kubera ko ukeneye amafaranga menshi. Nta gutakaza icizere, wopfuma utakaza basi ayo mafaranga y'uno munsi, kubera ko de plus uzogira icizere mu bantu, de plus uzoronka ama opportunité yo gukora ibindi bintu vyinshi, kandi ugasanga vya bintu wifuza uriko urabigerako. Ya mafaranga menshi wifuza uriko urayaronka kubera ko warashizeho icizere hagati yawe n'abandi bantu. Bwa mu gihe ata cizere washizeho, ego ayo mafaranga uzoyaronka mu munsi umwe, mu minsi 2, mu ndwi, mu kwezi, mu mwaka. Mboga none iyindi myaka nayo bizogenda gute? Bizogenda gute? Iyindi minsi naho bizogenda gute? Kandi ikindi naco, nyuma abadandaza b'umugayo, mvuze abadandaza b'umugayo mvuze iki? Mvuze nk'ubu ugasanga uno munsi ibiciro vya nk'ivyo twamye turavuga, uriko ubishira ku mahera menshi kandi biri ku mahera makeya. Ba umudandaza w'inyankamugayo, kuko uno munsi umuntu ejo azobimenya, ejo azogenda kuvuga mu bantu ko twamye turabivuga, wa muntu adandaza ibiciro binini, badaca bakita umukene, bakwita umuntu akunda amafaranga, umuntu w'amafuti cane. Umuntu w'amanyanga. Rero ni vyiza ko dukeya, novuga ngo image nziza mu bakiriya bacu. Ni vyiza ko dukeya, novuga ngo uruvugo rwiza mu bakiriya bacu, kubera ko ejo bashobora kuzotuzanira abandi bakiriya, kandi bashobora kuzotuma ibidandazwa vyacu bigenda neza. Ikindi naco gishobora gutuma uwo kwitwara neza mu bakiriya, ahantu ukorera. Vraiment hari igihe ahantu ushobora kugenda ku mudandaza kanaka, ugasanga ahantu ukorera, bon, sishatse kuvuga ko atasuku haba hafise, no basi gerageza uhahamere neza. Iyo ugiye ahantu ugasanga hameze neza, hasize neza, hasa neza, uno munsi mpora mbona babikora neza cane, ugasanga hari udutara, ugasanga haka neza, n'impuzu aragira amatsiko yo kuyigura, no kuba atarashaka kugura avuga ati impuzu iri muri harya hantu hasa kutya, reka ngende ndayigurire. Rero ni vyiza ko abadandaza tumenya ahantu ibibanza dukoreramwo, mbega vyotuma vyatira abakiriya gute? Mbega ko nshaka ko abantu banshorera, ni gute nohamagara abakiriya? Rero ahantu ukorera, raba ingene uhagira neza, raba ingene uhagira ku rutonde kandi bibe mw'isuku. Zawe zimaze ukwezi ntizirasohoka, ukaba usanga ziriko ubucafu, imwe zitanguye gucafura n'umukiriya atarayambara, ataranayigura, ibitangubirwa iki. Kandi ikindi, ivyo bintu kenshi biratuma n'ibidaraza udaraza bigira agaciro. Hari abantu usanga avuga ati yarya ahantu ndavye uburyo hasa, Ivyo uburyo numva hatagase, nomushorera. Nomushora, cyangwa unubwiwe akumva ko n'amafaranga afise bidahwanye. Agaca arenzako. Agaca arenzako, agaca yumva umenga yo agura ibintu bizimvye. Bizimvye, kandi ugasanga nivyo ubwe yiyumviriye, muga amaze kwegera agaciro namwe yo kubaza, agasanga bwa bundi ni prix normal nk'ahandi, ni ikiyo nyene gisanzwe nk'icyahandi. Kandi mugabo. Nubwo peut-être wabiguze amahera menshi, ugerageje kwiyumvira ntuba wiba. Ntuba wiba. Uraraba ikibanza, hari utudasa, ushitse uricara ku gatebe keza, ukarindira udutara, ukabanza ugasamara. En fait hakanaguhindura mu mutwe. Kandi n'ikindi, birafasha no kutarambirwa, neza kuko cane. N'ahantu hari akadesi uguma uraba karya kantu bagacafye gute, kandi naho udutara, kameze ukaguma gute. Ukaraba impuzu ingene zitondetse. Hari abadandaza babikora neza, agatondeka impuzu neza, uhageze nawe ubwawe vraiment wifuza kuguma uraba ibidandaza ari vyo, kumva umenga vyose wogenda uyimushoreye, kandi bidashoboka. Rero ni na wa muntu azoshobora kubwira ati impuzu igugwaya ntuvyanye, ariko vraiment wa muntu ahantu yiwe hameze nabi, impuzu yiwe icafura, ata muntu arayambara, kumbwira ko impuzu igurwa 10 000 ukayica 50 000 biragoye. Biragoye. Ariko mu gihe ushitse nk'aho hantu impuzu yari kugwa 25 ukayigura 35, je numva ari normal. Ivyo ni ubwavyo biriduza agaciro. Ni vyiza ko tumenya ingene dukwiye gukwega abakiriya, kubaronda kandi tukabafata neza, kandi tukashobora kubasigamwo image yo kwifuza guhora baza kudushorera, kandi tukabasigamwo umutima mwiza wo kumva ko abadandaza no munsi babikora neza. Mu gihe uno munsi abantu bidoga abadandaza ngo hari kera, ngo bararushe, ngo bakeneye ninde yo kwakira neza, ninde yo kuvugisha neza. Rero ni vyiza ko tumenya ingene dukwiye kwakira abakiriya, kandi ni vyiza ingene tumenye ingene dukwiye kwiyadresa ku bakiriya, ukamenya umukiriya akunda iki, umukiriya yanka iki, bikanagushoboza nawe no kumenya ingene ukeneye kudandaza. Kandi kinaco atavyuzi, baza abandi bantu, abantu ubona ko babikora neza: mbega mu kudandaza bigenda gute? Mbega no kwitwara gute? Je numva ari uko vyogenda. Yego, nk'uko abakurambere bacu babivuga, ukwiga no kwigana. Ico uvuze nico, ubwo ubajije uwundi mugenzi wawe ati ngo ngaha bimeze gute, mba ataco utahukiwe, kubaza ntabwo bigutesha agaciro, kuko kubaza biratuma umenya akandi kantu, bigatuma wameriyora canke uhinyanyura ivyo uriko urakora, ukumva neza yuko nawe uri muri société, ndetse n'abo mukorana bakabavuga bati urya muntu ni umuntu azi kwa neza n'abantu. Ariko mu gihe byose umenga urigungira ko ntaco ufise wobaza naka mukorana, biratuma bo nyene ubwabo bakwishiramwo nabo urya muntu abaza, urya muntu ameze gute, ugasanga nyene hari ibintu vyinshi vyiza uriko urahomba. Kubera iki? Naho uganira ngo ubaze ati bikorwa gute? Ico naco ndumva ko ari agahaze nk'uko ubivuze. Reka rero ndangize mvuga nti ndabashimiye ku kanya kanyu, naho ubutaha.